Ko te tangata e hono mai ana ki tā tātou wānanga ināianei, e whā rawa ngā whakaihuwakatanga ki te whakataetae manu kōrero. Ko tōna ingoa ko Tāmati Waaka me te mōhio iho, koinei te huringa tau 60 o te whakataetae Ngā Manu Kōrero. Tāmati, e hoa, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Ā, nāku e Scotty, tēnā hoki koutou e whakarongo mai ana, kūaua atu te wā, ā, mai taku kōrero tahi ki a koe, kei te nama hoki koe ki a au, ā, mō te State of Origin. Kei te maumahara tonu au. Ā, taihoa ake tēnā koro i te mea hia nau ki te rapu i ō whakaaro mō te hingatanga o te kapa Ōpango i ngā Springboks i ngā rangi whakatā nei, rongo au i reira koe e mātakitaki ana. Hoi anō, kia kōrero tāua mō te whakataetae Ngā Manu Kōrero 60 tau hoki te whakataetae nei Ngā Manu Kōrero e tū ana ki te mata o te whenua ināianei e hoa, he aha ō maharatanga ki te whakataetae Manu Kōrero i a koe e tupu ake ana? Ā, me pēnei pea taku kōrero, i tīmata mai roto i ēnei mahi i konei, i Whanganui, 93 te tau, ā, he punua Pākehā au nō roto o Ruatoki, ā, te nuinga o mātou kāre anō i puta i waho o Whakatāne, ā, kua haere mai te Tai Rāwhiti ki roto, ki roto o te Tai Hauāuru nei, e, i hoki nā mahara, ā, i te taunga o ngā waewae ki konei, arā, i tika tērā kōrero mō te 60 tau o tēnei kaupapa. Ko ētahi o ngā pū kōrero i whakaaro ake nei koe i a koe e tamariki ana, ū, me rite ki a rātou, me pai ake rānei ahau i a rātou. Ā, nāwai hoki koe i whakahau kia uru koe ki te whakataetae Ngā Manu Kōrero, nāu anō rānei te whaka, whakahau, nōu anō rānei te whakaaro kia uru koe ki roto i Ngā Manu Kōrero? E nō aku tuākana, roto o Ruatoki ko ngā mea kua toa i mua i a au, ā, i pakeke tahi au me rātou, ā, pēnei i a Hans Tiakiwai, Len Iopata, a Hine Matioro noho tīma, ā, i kite au, i rongo au, i noho tahi au me rātou, ka kite au i tō rātou toa, ā, me te whakaaro ake, e, ka hinga koutou i a au. Ā, he pērā te wairua ōku na whakaaro i tērā wā, ana i konei te tau 93, ā, ko aku tuākana, ā, i roto o Pei Te Hurinui ko Pāteriki, a Iwini i a ia, ā, ko Che Wilson, ā, me tētahi heahea o te Tai Rāwhiti, ko, ko Bailey Mackie te ingoa, ā, koirā ētahi o aku, ā, o aku hoa. I tērā wā, a tatū noa, a ki te, te tangata waha pakaru nei a, a Julian, a Wiri Raho, a Wiri Wilcox, Willi, ā, pērā pea te kōrero, i tīmata katoa i konei, ā, i roto o Whanganui, a te ekenga o tērā hunga, a ki roto i te taumata, i, i tīmata i te ao, he kōrero te mahi, kai te kōrero tonu. Mm, ka rawe, ka rawe hoa. E hoa, he aha ngā pūkenga e pū kōrero ai, e korokoro tūī ai te kaikōrero ki ngā manu kōrero? Ko koe tētahi o ngā kaiwhiriwhiri e kimi ana koe i te aha? E hoa, me hoki aku whakaaro i whakaatuhia mai tētahi rīpene ki a au i a au e tamariki ana o aku kōrero, e tama, te maroke, te maroke. Engari i ērā wā, ko te tika o te whakatako i te kōrero te mea nui. A i ēnei tau, ō, kāo, ā, me kimi e koe he, he tikanga e kapo ai e, e kapo ai e koe e te hirikapo, a te aroā o te hunga mātakitaki. A ētahi tāima ko te ihi me te wehi, ētahi tāima ko te whakangahau, a ētahi tāima ko te ruku hohonu, ko ngā mea katoa rānei. Ā, koirā nā mea e kite ana au, ā, ko tētahi mea me, me wātea te hinengaro te whakaaro, nē. Ā, mō te tūpono, ā, ka rongo, ka kite au i tētahi mea tino rerekē, ohorere engari ātaahua. Ko ngā hua katoa kua puta ki a koe i roto i ngā tau, e Tāmati, e pai ana rānei kia kī atu au ki a koe āe rānei i takea mai i ō wheako i ngā manu kōrero, nā, nā ērā wheako i māia ai koe ki te whai i ngā hua nui o te ao nei, anā, i āianei kua whai hua nui koe i roto i ngā tūranga maha o tēnei ao nei? E tatari tonu au kia homai e koe tō tūranga ki a au. Ā, kua, kua 30 tau i roto i te manu kōrero, kua 20 tau e tatari ana, ā, kia rītāia koe, kia riro i a au tō tūranga. Ā, nō reira, e, e, e tatari tonu nei ahau e, e hoa kia, kia mutu koe, kia hoki koe ki Maketū. Engari he tika tērā kōrero. Ā, i tīmata wēnei mahi i te kura tuatahi, te kura tuarua, ā, ka tū ki te, te papa o te manu kōrero. I te, i ērā taura rā, kāre he papa, ā, teitei ake. Ikeike ake i te manu kōrero, kāre hoki he whakataetae kapa haka ā-motu kura tuarua i ērā tau, ā, ko Te Matatini e pūhau ana i ērā tau, kāre hoki a Mātaatua i roto i ērā tau, ā, me, me hono rānei ki roto o Te Arawa e wini ai koe, engari i tēnei tau, ā, i ēnei tau nei, e, kua puta te ihu, ā, o te rohe o Mātaatua. E kimihia ō hononga ki a Te Arawa, ō hononga rānei ki a Ngāti Whakaue, ana, anei te tūranga mōu, Tāmati, anei te tūranga mōu. Engari, hei whakakapi ake e hoa, i rongo au i tae atu koe ki te kēmu i waenganui i ngā Ōpango me Āwherika ki te Tonga. Nā te aha rātou i hinga ai e hoa? He aha ō kōrero, ō whakaaro i hinga ai te kapa Ōpango, me aha hoki rātou e toa ai rātou ki ngā warapi o Ahitereiria ā te Ruawiki e tū mai nei. Ā, me tīmata anō, me tahitahi atu wēnā koretake. A ka whakakī te tīma ki ngā kaitākaro roto o te waiariki, o te waka o Mātaatua, kai reira hoki nā toki. A ko, ko Leroy Carter i haere noho i te tautoko i a ia, koia te toki o te pō. I tērā atu wiki ko Nā Rawa, ana nō roto i tō tātou nā kapa a te waiariki, a me ngā Chiefs. Aua, anei taku kōrero, i taua pō ko te kapa Ōpango, ināianei ko te kapa Ōpouri, i te mea kei te pōuriuri, kei te pōtangotango te iwi, te motu e noho ana i tō rātou na koretake. He parekura. E hoa, pūkōrero ake nei, pūkōrero ake nei, ko koe tēnā Tāmati te whakatinanatanga o tēnā kōrero mō te pūkōrero. Ka mihi ki a koe, e te rangatira Tāmati, kua rangatira katoa a Te Karere i a koe. Tēnā koe e hoa, mihi ana. Kia ora.